Hpa k'awˇ, Yoˇnaˆ Niˇnaˍveˍ venˇ lo k'ai ve. Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 1 te leh 10 hk'a gaˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha Yoˇnaˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Niˇnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ ca hto piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, Yoˇnaˆ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e k'ai ve yoˬ. Yawˇ oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, 40 nyi awˬ hk'aw lo Niˇnaˍveˍ venˇ chi htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Niˇnaˍveˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ leh venˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, luˬ ve sheˆ ve chi htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na leh, Niˇnaˍveˍ venˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ te luˬ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ, Yoˇnaˆ leh Niˇnaˍveˍ chaw htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ cawˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yoˇnaˆ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw 3 nyi g'a chehˇ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htawˇ tuˍ hpfuh hk'aw 3 nyi chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 3 nyi hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve chaw htaꞈ co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve yoˬ. Awˬ ha 10, Iˉsaˍtaˆ leh Paˇshaˇ jawˇmawˇ. Iˉsaˍtaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 18 hk'a gaˬ. Iˉsaˍtaˆ lehˬ, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve a shuˍ paˍ Mawˬdaˍkehˇ geh chehˇ uiˍ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Mawˬdaˍkehˇ hui lehˬ, Paˇshaˇ venˇ hk'aw awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve yoˬ. Paˇshaˇ jawˇmawˇ lehˬ, aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, chaw laiˉ g'aˇ yawˇ htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma lehˬ yawˇ htaꞈ maˇ yawˆ yan leh, yawˇ htaꞈ yaꞈ taw tuˬ awˬ ceuˬ te piˇ ve htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ ma ve aˉ yaˇ htaꞈ yuˬ hk'awꞈ sheˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Paˇshaˇ jawˇmawˇ lehˬ, jawˇmawˇ ma awˬ suhˉ k'awꞈ leuˆ tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ hk'aw hk'a chehˇ ve yaˇ miˇ ma hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ geh laˬ tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ Iˉsaˍtaˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, jawˇmawˇ ma te tcuh ve yoˬ. Iˉsaˍtaˆ lehˬ, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve tehꞈ awˬ nu chaw htaꞈ maˇ hto piˇ.